Helo, enw fi di Boi Swaglyd 321 Bibdi Bob. a Mrs Mwstash. heddiw da ni'n mynd i chwarae Minecraft Pocket Edition. A dyn mae'n dweud new yn y cornel. Dyn just mynd i creative A newid my world. a dyn gewch chi just wneud enw. Rhyw enw da chi eisiau fel dwi just mynd i roi hello am enghraifft. A dyn just roi Advance. a dyn create world a creative a dyn dechrau mae'n just ar y dechrau pan ti'n dechrau'r gêm mae yna just fel coedan gwair a bob dim dros y lle am y gwag a wedyn os da chi eisiau gael chi wneud rhywbeth beth da chi eisiau Fel tŷ. a os da chi mae yna fel box sgwar a dyn os da chi'n double tap hwnna da chi'n gallu fflio a dyn pethau hwnna a dyn da ni'n mynd i bildio tŷ bach So da ni am fynd ar ben y mynydd bildio tŷ bach ymlaen ffordd yma. Yn fama. mae yna lot A double clicio hwn eto. os da chi eisiau a heddiw da ni'n mynd i defnyddio i wneud y tŷ da ni'n mynd i defnyddio enghraifft Aur. so aur iawn a dyn da chi'n clicio fo a dyn Ydych chi eisiau ffenast? a ffenestri chwilio am ffenestri a dyn Drws. a A drws drws. mae yna fel drysau arall mae yna rei A os ydych chi eisiau enw hwnna, arwydd. Oce. So nawn ni cychwyn efo'r aur. os da chi eisiau gael chi wneud fel 3 blocs ar ochr a pethau hwnna na da chi fel os da chi eisiau just cychwyn a fel os da chi eisiau just gadw gap a dyn gadw un gap a dyn just roed y drws yma na a dyn mae'n neud drws Mynd i'r sgwar. Ffenestri. Mynd i'r drws i lawr. Newid y llawr. Pa llawr gan i? gan i llawr diamond a dyn gach chi roi rhywbeth da chi eisiau gach chi a dyn pam da chi wedi gorffan fel wneud siap tŷ gach chi fel mynd i fewn a jyst roi lot fel Da ni eisiau torch. Na ni cael torch coch. lot o dodref a cys pan da chi'n neud y tŷ fel pam does na ddim byd da chi wedi cael to mae'n tawelio mynd ar y a wedyn jyst rhoi torch dros y wal Da ni eisiau llenwi'r llawr i gyd efo diamond. A wedyn nawn ni symud ymlaen i grisiau neu rhywbeth. ar ôl gorffan y tŷ fel
ma' 'na lot o pethau gwahanol gall chi wneud. Gall chi wneud fel... Da chi'n just gorau wneud tŷ, gall chi roi fel... Gewch chi wneud model neu ffarm bach. Ie, fel, neu gwesty. Neu os da chi isio roi fel person, fel crafftio person mawr. Neu ydych chi jyst gwneud rhywbeth bach i cwn yn rhywbeth tu allan. Pam da chi fel... Os da chi'n gael fel... Os da chi gael ysgol fel mwy na 10, os da chi fod un ci, gael chi roi fel pwyso bwtyn ar y ci, a dyn wneud o wneud mwy o ci. Oce, dos i fewn i'r tŷ rwan. Os da chi eisiau agor y drws, jyst tapio ar y drws. Angen to. Na ni cael moch o gwmpas y tŷ a ieir, so da ni'n cael wya a da chi'n gallu hel yr wya a gan i ci os da chi yn tapio ro nhw i lladd ro. Eisiau rhoi gwely yn y tŷ neu beth. Neu fedrwch chi roi grisia a pethau i'r tŷ. Dau llawr. Ie, gyda fo dal llawr. Y cael llawr yn pethau. Thingy. Glass floor. Dwi'n meddwl, fel, yn barn fi o gêm, dwi'n meddwl mae'n rili dda. Cos da chi gallu gwneud rhywbeth beth da chi isio, a fel wneud tai, gwesty, caer a pethau ffarmydd, a jyst bob dim fel yna. A rwan, da ni gallu newid y llawr. Da ni gallu gael o'n llawr gwydr os da ni isio. So da ni eisiau mynd ar llawr. Da ni angen cael ystol. Da chi eisiau newid, ti eisiau newid, dwi wedi newid fel, Da chi'n gallu cael ystol neu grisia. dwi wedi newid y ffenestri, ti eisiau newid hwnna i'r air, so ydyn roed air arall, a dyn so gawn ni roed fel ffenestri fel ar ben fel wrth ymwyl air, so bydd o'n wneud. O, na ni cael y drws rwan. Os da ni'n mynd i ddiflas, da ni'n gallu rhoi hwn enw fod i notebox, lle pan chi'n tapio ar efo, mae yna nodyn yn dod allan fel hyn rwan. So caneuon a pethau, gewch chi mynd ar fel selection o da, a dyn mae yna fel CDs, dwi'n meddwl. Mae CDs yn mynd i fod rhywbeth arall. Ond... Oce, iawn, dwi'n match hynna rwan. So, da ni'n mynd i fyny i grisia yma. Da ni angen gwydr. Bloc o gwydr. I fyny'r ystol. Na ni hedfan rwan. Da ni eisiau mynd fel yna. Cael chdi bach o wydr. A wedyn cael gweddill yn clai. Chdi fe'r poster mam ma? Dwi'n gadael fo adre heno. Neu roed i mam fydd adre sy'n mysio gael yn hyn lle. Oce, ond nes Roberts i'r ffrwy'n cael ei O, A gen i roi gwely bach yna. Iawn, so... Dim siwna. So, ni lawr y grisia i cael gwalod o bloc. Rhaid o iawn. Na, mae hwnna'n neis tu allan. Swn i? I dy gwybod, da ni'n wrong.
Na ni newid yr cymeriad i rhywbeth arall. Sut y newid eto? Ah, na de. Da ni'n gallu... Dim helmet, dim eisiau helmet. Na cadw sydd air iddo hi. A rwan... Trwsus air, stylish. Pam o'ch ti eisiau helmet? Cys fel yn y nos mae yna zombies a sgarbydau. A dyn zombie pigman enderman a bob dim fel yna. A mae'n gallu lladd chdi. So, a eto, da ni angen clefydd so gawn ni fel y cwffio yn erbyn yr zombies a sgarbydau a pethau fel yna. A da ni eisiau helmet. O, beth yw hwn? Hopper. Da ni'n fynd ar y hopper. Be di hopper yma? Di hwnna ddim yn hopper da iawn. Rwan, da ni angen ei bloc o ddifwyd yn fanna. Oce. A rwan, da ni wneud o twydd yn ei gysio neu rhywbeth. Da ni'n mynd i gael gwely a llyfrau, chest. A da ni angen neud y wal. I wneud stafell wely. O, da ni angen gael gwely wan so gawn ni cysgu. Mae yna gwely yna. Gan ni fynd i gysgu rwan, so da ni'n mynd i gael gola dydd iddyn ni cael gweld yn well. Nos dawch! Oce, mae'n bore rwan, bore da. Dwi'n mynd i gael disglyd o de. Ac rhaid iddyn ni adeiladu y wal yma. A illa cael chydig o ffenestri neu rhywbeth. Dwi'n meddwl am y tŷ, dwi'n meddwl mae'n dda oherwydd da ni wedi defnyddio bob dim da ni angen i'r tŷ fel gwely, chest a pethau yma. Dwi'n gweld o'r rhy berchytaeth. A dwi'n hogan fy hun. A bod dwi ddim yn girly girl, so... Pam ti'n nôl i gwystyr? Dwi'n edrych yn oed. Na dim, edrych yn cool. Na di. Yndi, mae'n cool. Yndi. Yndi. Na di, sbio. Na. Iawn, hwnna fanna, ia. Hwna fanna. Pam chdi eisiau test? Na. Dwi'n gwybod, dwi'n hwnnw. Na di. O, dydy o ddim yr un un. Ia. A da ni'n mynd i falu hwnna rhan. Just newid o. Rown. A cael o'n fwy stylish. Y tu allan a bod mae wydyr fydd o'n edrych yn piws. Fel bod yna piws ag air. A cofio paid o roed o hwnna. Oce, gen i weld o'r tu allan. Ie, ond gen i roed o wal gyntaf. Oce, mae cwch yn rhy anodd. A da chi'n gallu darllen efo'r llyfrau. Ti eisiau rhoi gwystyr yn hwnna? Ia, i chdi cael gweld. Na, fatha. Ie, i to. Gwystyr i to, sbio. Ia, ti'n mynd fel na wedyn. Ma, hwnna mynd fel na. Ie, dwi'n gwybod. Oce, dwi'n licio fo mae'r rhy pink. Na, dwi'n licio fo. A fan o ran.
Sianed di fanna heb gael ei llunio. No. Oce, gan ni weld o'r tu allan yma. Ia, da ni'n mynd i gael... Da ni eisiau gweld o'r tu allan. O, ti allan ma'n edrych yn neis. Iawn. A dyn, os da chi eisiau... Gan ni wneud ci neu moch neu beth rhan. Neu da chi eisiau gwneud... Cath. fel... Hati ho. Camasio rŵm. Hwna, a dyn... Paent. Na. Ti'n gwybod yr un o sunset na? Yna un Ho. Ho. O, ti'n gwybod yr un sunset? Neis yna. Yna'n edrych yn dda. Pam o'ch chi cael gweld, ti'n methu gweld o wedyn efo'r... Ti'n methu gweld trwy ffenast wedyn. So, da ni isio mynd i fan hyn. Mae'n edrych yn dda. Mae'n edrych o cinema. Ho! Rhaid mochyn. Iawn. So, da ni'n mynd i creu ci rwan a ni fewn i'r tŷ. A bo, mae blaidd yn gallu rhedeg nhw'n dod lle fatha. Hati ho! So, da ni eisiau spawn wolf a esgyrn. A fanna. Dyn, pwysau... A wedyn, da ni jyst pwyso'r ci. Ti'n hawlu fo? Tem. Da ni pwyso tem. Tan da chi'n gweld rhywbeth coch, sef colar rownd. Fel na. Rwan, os da ni gallu newid yr colar i unrhyw lliw da ni isio fel dys. Rwan, da ni isio lliw glas. Da ni jyst yn mynd at y ci a pwyso dau a mae glas. A dyn, da chi'n gallu gwneud iddo codi a pan mae'n codi yn eitho dilyn chi rownd. Paid y lladd o? Da ni yn edrych rwan am zombi a ni eitho lladd o'r dafad. Os da chi eisiau, fel, chwilio am dau, fel, lliw, dweud, cos da chi gallu gwneud, Mae'r dafad wedi denig. O, mae... Ti di lawr? Ie, paid ei ddisgyn ar benna fi. Ie, mae'r ci gorau fod yn sefyll, sta. Iawn, so, da ni gael y ci i sefyll. Na, ci sefyll rwan. Stand. Swan si, hitio fo, a mae'n mynd i lladd o drosto chi. Easy job, a pethau yma. Lovely. Okay. So, Mrs Mwstash. Tiod, reid, tai, maen nhw'n fel yn tyfu fel bwyd a pethau fel yna, a ffrwythau. So, da chi eisiau tyfu ffrwythau tu allan y tŷ? Cerddoriaeth. Pam ddech chi'n rhoi ar y ffenestri? Chi'n mynd gweld wedyn. O, da ni eisiau gweld. Da chi eisiau gwneud fel ffarm tu allan? Da chi eisiau gwneud ffarm tu allan y... Da ni'n mynd gweld o'r tu allan. Da chi eisiau gwneud ffarm tu allan y tŷ? Argoledig. Ffarm. Oce, a ni tu allan i wneud ffarm rwan. Na gydw i'n dwys ar agor i'r ci bach fel dod. Bechod. Sticio ben rwan. Fforma, hwyl fawr. Wneith y gi dilyn chi rwan. So, da Chi eisiau gael ffens i roed y ci fel? ni angen ffens a
A da ni angen... Hadau. Da ni angen... Hadau. Da ni angen ffens a giat ffens. A da ni eisiau hadau, sef na ni gael hadau beetroot seed, beetroot, neu melon, neu pwmpen, na ni gael beetroot. Hwn di bod ni sydd wedi dangos chi chwarae, sydd wedi chwarae Minecraft. Hwyl fawr. Fel, Well, mae'n kind of